oh amore mio senti amore ti devo chiedere una cosa dimmi ma io sono il primo a chiederti di fare certe cose sì certo tu sei il primo sì veramente allora se sono il primo vuol dire che non l'hai mai fatto con nessuno no vabbè agli altri ho dovuto chiederlo io me va bene cinefreak e ora andiamo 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 dai come dice